Sasampuné kabecikang Pura Dalem Penataran Désa Pakraman Kepaon Désa Pemogan, ngamargiang upacara melaspas resigana miwah mendem pedagingan. Upacara puniki pinaka dudonan karya mamungkah ngeteg linggih, mendem pedagingan miwah taur balik sumpah ring Pura Dalem Penataran irika. Puncak upacara jagi kamargiang ring Redita Paing Sinta, tanggal 12 Mei sane jagi rauh. Pura Dalem Penataran Désa Pakraman Kepaon ngawit kabecikang saking pangawit bulan Januari warsa 2018, saha palemahanipun kajimbarang dados 15 ara, antuk 33 pelinggih, saha pawangunanipun prasida puput ring bulan Februari warsa 2019. Saking semeng panyiuan krama Désa Pakraman Kepaon ngwesekin Pura Dalem Penataran, sajeroning ngamargiang upacara melaspas, pacaruan resigana miwah mendem pedagingan. Makudang-kudang sesolahan wali negepin pamargin upacara, minakadi topéng sidakarya, sesolahan rejang déwa, miwah wayang lemah. Wénten taler krama sané kakantenang karauhan. Pendésa Pakraman Kepaon I Gusti Ketut Wirya maosang, upacara puniki wantah pinaka dudonan pamargin karya mamungkah ngeteg linggih miwah taur balik sumpah, sané puncakipun jagi kamargiang ring rahina Banyu Pinaruh, Redité Paing Sinta tanggal 12 Mei warsa 2019. Dudonan karya sampun kamargiang saking bulan Maret malarapan antuk pamargin upacara mapiuning, mabendu piduka, saha karuntutin antuk taur, mapepada miwah melasti. I Gusti Ketut Wirya ngaptiang, malarapan antuk pamargin karya puniki Ida Betara sané malinggih stana ring Pura Dalem Penataran, sida rajeg saha setata sih mapaica karahayuan karahajengan majeng krama irika. Sangkaning karya sané kamargiang puniki, mangda Ida Betara sané napi wasané, malingga-malinggih iriki ring Pura Dalem Penataran Désa Pakraman Kepaon puniki, mangda Ida ajeg kawéntenannyané, turmaning taler mangda sida mapica sinar suci, lamakaning i krama désa sareng sami, setata ngamangguhang karahajeng karahayuan. Manggala prawataka karya I Madé Westra nlatarang, Pura Dalem Penataran Désa Pakraman Kepaon wantah kasungsung antuk pitung banjar, sawatara akéhipun wénten 120 KK. Majeng pawangunan pura soang-soang KK keni urunan ayuta rupiah. Majeng ring pamargin karya mamungkah ngeteg linggih lan taur balik sumpah, prawataka karya nénten malih ngeniang urunan majeng krama, santukan sampun ngamolihang wantuan saking pemerintah provinsi, Kota Denpasar, wiadin Kabupaten Badung saha anggota DPRD sané mawit saking Désa Adat Kepaon, Pemogan miwah Pedungan. Mangkin ring sajeroning nyanggra karya mamungkah puniki, nah, titiang minakadi pawartaka nénten malih memberatkan krama désa, riantukan titiang sampun ngrereh biaya saking pemerintah provinsi, Kota Denpasar taler sapunika saking Kabupaten Badung sapunika. Taler anggota-anggota DPRD sané wénten ring wewidangan Désa Adat Kepaon, Désa Adat Pemogan, taler Désa Adat Pedungan, taler ngicénin wantuan. Upacara melaspas pacaruan resigana miwah mendem pedagingan kapuput antuk Ida Pedanda Gedé Kekeran Pemaron, Kriya Agung Mandara Munggu, saha kanodianin taler antuk Wali Kota Denpasar Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra. Wali Kota Denpasar taler katuran mendem pedagingan ring palinggih Ratu Dalem Tungkub, saha nglinggatanganin prasasti Pura Dalem Penataran Désa Pakraman Kepaon, sapisanan ngaturang punia. Pamargin upacara taler karauhin antuk panglingsir Puri Jero Kuta, Turah Joko, anggota DPRD Bali Gusti Putu Budiarta, maka miwah anggota DPRD Kota Denpasar Anak Agung Ketut Sujana. Indrawan, Bali TV.